Сәлем, достар! Біздің Challenge Credit каналымызға қош келдіңіздер. Бізде бүгін көріп тұрғандарыңыздай, Омар екеуміз канцтоварларымызды көрсететін боламыз. Видеоның соңына шейін көріп, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мен ең бірінші осындай дәптерлерін көрсетейін. Мен үшінші сыныпқа көштім, сондықтан да бізге апайлар арба жолы дәптер деді. Сондықтан мен осындай арба жолдан 50 дәптер алдым. Және бұндай арба жол Омарға да керек. Кейде керек болып тұрады енді. Бестер ой, үлкен сыныпта. Сол үшін біз бұдан 50 штук алдық. Және мен 3-ші сыныпқа көшкен екен осы көркембек болат деп осындай цветной картон алдым. Сен кім? Мені қыздар сен. Айтылды, не мынау? Вообще, мынау қараңыздар, артын. Мен кімнандай арты, ал мынау алды. Және мен көркемеңбекке сурет салған кезде бояйтын осындай фломастерлер алдым. Ой, өзі біреу түсті. Міне, осындай фломастерлер. Бірақ фломастердің бір жаманы аузын ашып қалдырып қойсаң, бұл бірден кеуіп қалды. Сол үшін абайлап ұстау керек. Осындай карандаштар алдым түрлі түсті. 12. Сосын мен мынандай осындай әдемі Рапунцельдің суреті бар. Альбом алдым сурет салуға. Мынандай енді бәрімізге карандаш. Ортамызға қой енді. Осындай новый 18 штук осындай пластилин алдым. Осындай 25 сантиметрлік. Линейка сызға шы? Иә. Линейка. Міне, ішін алдай. Аппақ, бәрі болып тұрады ішіне. Ниндзя. Ниндзя. Сосын мынаны бәрі білетін шығар, осындай ұштағыш. Ал арты өшіргіш. Ұштағыш қызығы болады. Формасы қызығы екен, қан жақындатып көрсетші камераға. Міне, осындай қызық. Осындай ұштағыш бар. Сосын мені осындай екі өшіретін ручка алдым. Себебі бұзып тұжыбыларда мен кейде қате кетіп қалуым мүмкін. Соны жазғаннан кейін қайттым өшіру үшін осындай өшіргіш алдым. Өшіретін ручка. Бәріне керек қайшы. Маска. Бірақ қатты керек емес. Маған керек бір сом. Сен де тұр ғой? А, бар екен. Сосын осындай клей. Картондарды жапсыратын клей. Оппа. Жақсы. Ал енді ше, енді пеналды бірге ашай қарандар месінерге бір күшті идея. Қазір Омар өзінің заттарын таныстырып көрсетсін, сосын екеулерінде пеналдарын ашып, ішіне қарандаштарын салып, ручкалармен есесіздер. Қазірде месекке дайындап қойсыңдар пеналдарынды. Қалай келісесіңдер ма? Иә. Ішін аңғарамыздар. Мен тез таныстырайын. Аңғарамыздар. Осында пончик. Өзіне пончикім ал. Ал енді кеттік Омардың заттарын көрейік. Баста. Енді мен де бағана айтқандай осындай маленькімізде де бар. Карандаш цветной. Карандаш. Міне осындай цветной бумага бар. Картон. Осы бар қалың дәптерлер. Достар, биыл Омар деген 4-ші сыныпты, бастауыш сыныпты бітірді. Енді 5-ші сыныпқа бара жатыр. Сол үшін біз оған осындай көп қалың дәптерлер алуды кеңес еттік. Міне командатор атын білмеймін. Джесси. Осында Месси. Тұқты. Футбол каналы бар. Ой, каналды. Аха, команда. Футбол команда. Месси деген футбол командасы. Месси. Атын қолды бар. Е, осындай. Сосын келесі. Міне, спорт. Спорткар. Вау, круто. Енді мынау. Білесі ағып бекен шеді. Абзин дейді. Вау, күшті машина. Порша! Артындағы мыналар бар. Міне, альбом. Былтырдан қалған альбом. Енді вообще сурет салмаған ғой. Бірақ сурет салу жақсы көрген бұрында. Иә, сосын биыл қазір жақсы көрем, бірақ енді ол кезде уақыт жоқ болды дегенде пластилин бір нәрселер істеді. Биыл Омар жаңа мектепке көшіп жатыр тағы да. Сол үшін барлық заттарын тағы да алып беруді шешті. Ата-анамыз мүмкін керек болар деп. Циркуль. Циркуль не екенін білетін шығарсыздар. Иә. Но енді Асиядан қалған ала салдым, бірақ енді качественный ғой. Міне. Бәрі бар. Асиядан қалған қолдама бар. Иә. Асия өзіне жаңасын алды, иә?
Қызы 5-ші сыныпта қатты циркуль керек болмай, тек қана сызғыш болмаса транспортермен. Тоже сызғыш алды. Иә, барлықтарына бір-бір жаңадан сызғыш. Ислам ашып көрсетті. Блокнот міне. Тор көзі ба қандай? Тор көзі ба қандай? Міне. Браво! Керемет! Бұлар енді есептеуге дегенде де чирамик сияқты ғой. Бітіп қалса, дәйісін тұрамын. Мәссаған, Омар, сен блокнотты чирамикке алдың ба? Сурет салуға әртүрлі нәрсеге. Және бағана да айтып кеткенімдей, сурет салу жақсы көремін. Сол үшін гуаш алдық. Гуаш. Мектепке болсын, челленджге болсын, бәріне қолдана беремін. Мариям деген два в одном алды, осыны ұшташ және өшіріш. Амин деген одан да качественный алған жақсырақ. Міне, біреуі ұшташ. Качественный. Үлкен, көп сияқты. Міне, качественный. Олар. Екеуі. Мариямдікін деген. Клей. Клей. Осы марық. Манда. Осындай өшіретін ручкалар. Бірақ мен кейінді. Томпақ емес. Суреті де бар, бәрі бар. Ника. Менікі. Тағы да осындай калькулятор. Мындайлар енді бәрдеймін. Ақылдымын, бірақ осы биыл мен физика, математика сыныбына өттім. Мектебіне. Сол үшін осындай калькулятор алдым. Кішкентай. Міне, қолыммен. Омар биыл 5-ші сыныпқа бара жатыр. Енді қазір финалыма көшейін. Мариямның енді. Қаққан ба? Достар, мен ұмытып кеттім ғой. Менде мынандай сумка бар. Бұл Асиядан қалған. Асиядағы маған. Енді ол тоздырмаған. Сол үшін мен тоздырып тастаймын. Содан кейін жаңасын сұраймын. Ал кішкентайдың ең кенжесі болғаны минусы. Ол ал әпкелерінен қалған барлығын тоздыру керек. Бірақ әпкелерінен қатты ұнатып жүрген затты алғың келсе, соны сұрап алып аласың. Лайфхак десе? Иә, лайфхак. Ең кіші үйдің кішілеріне лайфхак. Пенал. Енді Мариям өзіндікін де ашып көрсете ғой. Ашып мен қарай. Мінекей. Опс. Очи, әдемі екен е, Мариямдікі. Көк. Алып тастаймыз. Маған мынаны кіндікті алдым. Еще нан қараңыздар. Нана, осындай осындай не пончикті басқа жерге де іліп қоюға болады. Міне. Мен маған осындай ұнағандықтан, сосын осындай пеналда үлкенірек, күштірек болды. Барлық қарындаштар салынады, сол үшін іші де үлкен, кең. Сол үшін осындай алдым. Еще мынаны былай сабақта сәл ішім пісті, мынаны мұзып отыра аласың. Афаға қарап, сабақты сынбасың. Енді біз айтса айтқандай, екеуміз бірге пеналға заттарымызды салатын боламыз. Мен ең бірінші қарындашымды саламын. Мені қарындашымды салып себебі, егер кішкентай заттарды салып сосын барып үстіне қарындаш салатын болсаң, астына алып қалады. Қандай түстер шығарсыз? Іштері өткір ғой, ұштары. Жасыл, розовый, қызыл, мынандай. Жоқ, қара, көк, оранжевый. Екеумізге де бірдей. Жабығы жасыл. Міне, мынау да қара екен. Мынау сары. Жабық көк. Сосын осындай түс. Адамның түсі деп айтады дейді ғой мектеп кезде. Иә. Мынаны қараңыздар, шынымен де адамның түсі. Осы 12-сін салсам, мынау жартысынан көбісі толып қалды да. Міне, Америка вообще жартысынан аз толды. Міне. Клей. Иә, Мариям клей саласың деп. Міне клей. Качественный болса болды ғой. Ұштағышпен уже. Осындай керек. Замаскалар. Замаскалар. Мариям, мені көшіңдерші. Енді екеуміз бірге салыңдар. Иә, бірге салыңдар. Қазір шатасып кетпеңдер. Сендерді көріп жатқан көрермендерге де қызық болсын. Мынау сен айттым. Алмай қойдым. Так, ондай болатын болса, Мариям ішінен керек емес заттарды, сумкаға салатын заттарды шығарып қойсам болады. Иә. Жоқ. Енді айтқаным мынау керек емес. Сосын осыны шығарып тастаймын.
Мен осындай ручкан сап қойам. Мен де мына екеуін негізі неге сап қойсам болады сумкаға? Қатты керек емес. Мынаны любой жерге алып кетуге болады. Мынаны ғана сап қойам. Ремениңе бит тағы басына кете бересің түспейді. Мына қайшы. Қайшы бар іші. Қайшыны мен де түре сап қой. Мені. Мынаны енді мен сумкаға алып кете саламын. Сумкаға салсам. Окей, мынаны сумкаға салсам. Мінекей. Иә, мынандай кішкентай жай қаламдарын алып алыңдар қарандаштардан. Сияма дейсің? Сияды. Мәссаған Марияның пеналы не болады екен? Омар, сен пеналын көрсетші қан? Оп, мен тұр. Мінекей, ішіне барлық заттар салды. Айттың ол дәріске. Бұл қалды. А, тағы. Ручка. Мектепке ручкасы баруға болмайды. Екеуін алып кетеміз бе, не істейміз? Біреу жетеді. Сыныптастар сұрайды ғой. Әкені өзің ал. Кек ручкасын сақ. Алыш. Оппа. Мен енді қазір келетін істінің момент болады. Қазір екеуімізді жабамыз, сол кезде кімдікі сыймай қалады екен көреміз. Неге сыймай қалады? Челлендж, на жерде деген, распаковка, обзор, челлендж, барлығы кетті ғой, а? Соревнование дейді. Жарасты. Әрең-әрең де жоқ жатыр. Қараңыздар, қараңыздар. Ақырды. Америка қараңыздар. Мариям. Все есть. Во. Вообще не чувствуется. Сен көріш? Сап көріш? Жоқ. Саман сап көріш? Ал. Қызған жақ қой? Менің ойымша екеу бірде. Иә. Мінекей достар, біздің Омар мен Мариян да сабаққа баруға дайын. Ал енді мына жақтарын барлығын жинап, орындарына апарып қояйық, иә? Мен мына сумкаға бірден салсын болады мен бәрін. Иә, бірінші 42 күні бірден дайындалып кете салатын, иә? Ал достар, енді сіздерге видео ұнады деген ойдамыз. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қош сау болыңыздар.